Casque spécial ielan raha ty we. Farany levina kavla araiky zao ko fa tapaka afa tsy za eky hitanareo agnano leviny commérage eto. Tsy za eky hitanareo agnano leviny commérage ndendany fotoagna eto itawawawa eto fa tsy za ty hitanareo araiky ty farany. Bon, idrika tsika Belagali. Anao Belagali? Ici tsisy papier. Ici megna am récépissé. Ici zegny hoe adrako. Anao mivolagna za miegna am récépissé. Mba agnontania Zéline eto drako. Agnontania Zéline. Inona atao hoe nationalité? Inona atao hoe récépissé? Tia papa, hein? Agnontania Zéline. Zéline, mahe inona atao hoe récépissé? Tanoa Zéline ary. Tanoa Zéline ary. Izy ary tsisy nationalité. Ary miegna tam récépissé. Izy Zéline. Ino amizay Zéline. Za jo fa libre izy am tagnonany. Inona atao hoe récépissé? Inona atao hoe nationalité? Adrako mba azavady zegny. Atsika mipetraka andafy eto drako. Tsy farianao jery. Fa olo a Madagasikara tsy mahay lalagna ny andafo. Ahodinginao fagnahy. Fa tsy zay eto. Ahodinginao. Ataonao karaha ventilateur sans branchegna am courant. Dika zegny. Ventilateur non, jery Madagasikara fo drako. Ataonao ventilateur ahodinginao am tagnanao sans que izy branchenao am courant. Fa tsy zay atsika mipetraka andafy eto. Atsika eto. Ventilateur io koa fa nandeha drako ny hodigny. Ça veut dire ny branchenao am courant baka drako. Fa io tsy mihodigny koa tsy branchenao prise am courant. Eza tokotry agnanovanao zegny a Madagasikara fo agnanovanao vandikivandivandinginao tsy mahay dikany hoe inona atao hoe récépissé, inona atao hoe nationalité. Koa anao tia haregny valiny bebe fagnazavagna bebe kokoa agnontania Zéline. Agnontania Zéline. Izy mahay satria zahay re samy niaraka ny tam récépissé zegny. Ary za sûr et certain anao fa niagny tam récépissé alohany anao idrika am séjourninao. Ary olo jiaby tsy maintsy mandalo am récépissé zegny. Okazava aminao. Ke azavako aminareo re raha anareo antibavy telo aby regny. Anareo fromotra antibavy telo aby vilena amboarazagna igny. Azovy. Sandra, Iela, Ilarissa lena amboareny igny. Anareo telo. Azavako aminareo tsara. Fôtony Larissa tsara mahay zegny. Ama komor Larissa fu arianareo jery. Igny fu mety ahodinginareo sans que ampidirigny am prison fa tsy niaty. De azavaigna aminao eto baka drako. Nasasahenareo za miegna am récépissé ho anareo. Bon, azavaigna aminao. Ino man atao hoe récépissé? Ino man atao hoe récépissé? Ino atao hoe maïsque d'accord tu machiro. Voilà. Azavaigna aminao eto. Aya mataona azahoagna récépissé io drako. Tana azahoagna récépissé io drako. Tsara hoenao matoboka anao koa nazy récépissé zegny. Mazava ho azy anao tsy olo nationalité. Fa anao andipetraka am pays-ny européen eto. Am tany ambazaha eto. Raha dika zegny anao tsy maintsy mandalo am récépissé. Azonao ono zay ila Belagali. Fôtony baka ambaranao ventilateur andeha hodigninao tsy am courant baka ny aty. Za mambaranao ventilateur andeha hodigninao tsy am courant. I fanao karazagna zave agnarany izy ty? I Larissa i fô hodigninao sans courant. Ventilateur hodigninao sans courant fa tsy ny aty. Aia tany boahan'ny récépissé zay drako. Boka aia agny. Am fobena amzo aminareo en français. Am la préfecture. Tany angalagna izo. Am la préfecture. Angalagna récépissé tandrigna asa tsara. Izy koa olo mitady nationalité koa. Am mariage na zahoanao izy. Eza tany agnanovanao demandeny nationalité nao. Tsy mbola am préfecture. Izy koa tsy lovanao boka tam babanao ndraiky reninao. Koa izy tsy lovanao ni boka am babanao, ni boka am dadilahinao, ry boka am reninao. Anao tsy maintsy mipasy la préfecture. Mazava aminao zegny, tsy maintsy mandalo ary am la préfecture.
Mangan passeport vazano joti. Mandalo la mairie, mbala pasendro la préfecture. Zera jabato mbala mandalo anya bra jabato. Dikanze matu nationalité. Sini luveno babano yo nandalo préfecture dikaze récépissé naka nandalo préfecture dikaze la langa chikam touf ko fam territoire français. Za jo faitano za yo mi petka iya. Mangan mondium la laberi dako. Mande mi petka mtang sa se faitano za yo. Ayetan pitarok joti. Papier non ni boka boka préfecture ni nakakon boka préfecture kanefa droit chikam touf. Ano joyu mangan demandin tang panzakanga mandalo fanzakanga dossier no nefa ni nano sanolite ni no ni nakarese piseti mandalu am fanzakanga atika boka yo sama tang panzakanga sirkat kote yu ajno unu ano mi petka mtangu ribafuch pourtant ni nakarese pise fani hinori nationalité kanefa chika mtuvu droit Mitufu droitika. Anoman nga nationalité autorisé travailler. Boyo gas. Nangan mariage. Nit kandaf. Ko réception nano chimvunwe autorisé travailler. Ou le diable miengam réception ko papier mariage ndiram consulat. Autorisation travailler récépissé. Dikaze droit diab has nom nationalité ndek 10 ans as comme récépissé naka. Mazavami no zengi. Ano jomi pet comme changnori am ngarngano am nationalité. Zatina mamon chang naka tina zawokusti am récépissé. Dikaze in valeur nationalité no job. Alors isko valeur nationalité no mi tuvni naka dikaze tsra ilanga i papier no i fatikaro mi tuv droit et tout. Nationalité non autorisé travailler. Récépissé naka autorisé travailler. Fasambulam shwanan quand yasa is you problem nan. Chande yasa is you problem nan. Mazavami no izengi. Zamo barano larsa kende udungino ventilateration is mi mazi. Samit kam prison. Ultima hela langa fu ultima randa fet fu vlanga no zengi. Mi boyo et gas na vem tanyanda fet na haz récépissé. Tie kula langa ni ovenu mwale. Na haz récépissé sans que ils ont sorte récépissé, nous autorise pas travailler. Récépissé nous le diable, mi sorte autorisé travailler. Pourtant papier na récépissé fanino carte de séjour 10 ans quoi autorisé travailler. Nefa pourtant tika samba mnino naka récépissé ni hinori séjour kanefa tika rem tuv droit dikaze mi tuv droit papier naka papier no chisra ngalanga chisra hangan pienga mazavani no zengi zaman dem renouveler 3 mois alors que droit hasno japi hasko contraire nakambu marmar chazuno asno no ni nakambu marmaro zachi miasa ndafetu zachi miasa zachi stana za wakvola pourtant zama efatra satya mahas droit en fanzakangari am la kafori asno unu zama has droit am la kaf hein karakor ko ul nationalité hababiu mahas droit en fanzakanga dikaze droit papier no jak mi tuv droit papier nakaha ni notis dikan car nakako tis dikan zako tis valera fatin papier no tis valera sa karem tuv droit mi boyo gas na venda fet mi engam récépissé kem sotayo pas autorisé travailler ou le diable mi engam récépissé yo mi sota autorisé de travailler fayu choix nomze nanona efa nanochina efa ano mi gesta no mis papier zatis faute no kanefa droit no diable mi engam nationalité yo yen comme récépissé daka irom tous eresa zam tous eresa iromas aide logement zamaz aide logement enfin bakara ko avo fek chong nakati azov ko ulet chimiasa nde fa chong 500 euros 600 euros mboyo dul ma voye fa chong 600 euros chimiasa hein alors que zamanyin char voro katanga tim chang kitatu pourtant kaze ulari mas nas imahazu aide logement zako mas aide logement
Ulori tous la kaf, zami tous la kaf. Ulori mi pet comme tong vato, zati pet comme tong toli, pet comme tong vat kara ulu jabi. Dikaze anoko mahita resepsi na katis valera, papier no tisra ila vaniz. Satria mitouv droit karoe. Azno ulu mitouv droit. Au contraire, zambu mas droit chara charabi. Zati manyefa tang, zati manyefa impôt. Karako atok zaman malandengi mi fo mande mangatik mande halin za fo witera mama mande mangatik zana kulekoli ano yi mamun tenga mande mesari no mande mangefa impôt zahab mbala mis valeur zaman do fu voila tunga defa mon kuz la tinga tin carte bancaire na kao ano rimis nationalité miengem mas carte bancaire za miengem récépissé za mas carte bancaire ay achikam tuf droit ano real métropole rimis papier ano ma misoma euro fazadinga nyatich misoma riari sambi mboka mnierof hazno wono zengi dikaze ko récépissé na katis fotun nihno atok papier toilette sache mituf droit ni nakaha au contraire zando bola mis droit par rapport nano zando bola mis droit ano zoze ko chimiasa luano jab manga faza chimila mande miasa za mande ngatin tanga kay fu za ci dubunjang tous les mois za mangefa zambu mazivola pourtant za ci papier mi ngambe sepise kanefa za mazeri sa mazeri sa azno zengi tani bon papier no ni bon papier naka mapangenge no tsuvan babano stam préfecture bonne nationalité no stam ni bon 10 ans no tayako ni bon récépissé naka ci pakam préfecture ari matui sambi mbokari dikazetika samtuf droit ni naka réception naka chibuka Madagascar fam boka préfecture ri ni no ko boka ye tam préfecture tari 10 ans no boka ye boka dikaze mituf droit dako kon naka tis valeur kon naka from tuni no papier toilette papier toilette ça fait mituf droit ni naka chisna fanga chisna ngala au contraire zambola mas droit bébé par rapport ni no mas avamos é belagali una Madagascar en foria no jet fichika sambenda fit hazov ko uchine dikande sepisizi istiasa zacha to no force za ko chine fias matuza chine fias dikazemba la mitani mwan kuzaitanoyu sankena ndena ngun varavaranga no tany fatovanga tinlua no razenienga no heno irahazen récépissé yu jako autorisé travailler fat zoat msatawe autorisé karakor mi fudenga tintangu tis zakta vitan fa autoriser la même chose que nationalité ou bien la même chose que disons zeng récépissé mboyo dikas niveau nga fay non autorisation travailler récépissé fa ko wisin na ton is lev la no to renouvellement is a to renouvellement vlang nozi non geste papier non nga mi vlanga nakatis valera ken no mis valera ni no jomis valera non jami vunga faza wa not mande voyage irangu mbio ma dokuna ndena no voyage am Google voyage am Google pourtant non nationalité anom nu mangan voyage am Google anon nationalité anom bien am voyage Google rangu mbio nga no va no voyage anon dek nande tamne tala réunion tek joko ano pourtant non nul miasa anom mis nationalité est-ce que no fa tamne tala réunion tek inan tun chandena no yetu. Ça fait un homme milliardaire en réseaux sociaux. Fano en réalité, tu sais pas quand kara tokti. Ma tout zachman de métropole, rich question zachman de mi bok. Fazatis vola vanga kubie. Dikaze achikawe mi tuvi. Ano mi voulons zachman de voyage. Ano dekta mata yotet. Pourtant le territoire français. Ano fafta Mayotte. Ano fata Maurice. Tayetan chob na métropole vous. Oh no mi uding métropole you. Rahazun treyu. Rahazun bisu. Oh, for no mi uding metropolo. Hanom jamang en papier na katis valera ken ni nomis valera. Ano mi vulga zachman de voyage vote papier na katis tu autoriser bok ke in fuchima pandenom nela renyo itu. Meno chuma voyage am nela renyo itu. Meno chuma voyage man de Mayotte. Oh no mi uding metropolo ho. Is dekna ni chir vulu fuchini no jaba no daily la chuma de voyage. Ambaraza in valera papier noni. Quand na katis foto ni no papier toilette mbol man de voyage boko lu mi de dingam net fu charna de voyage yo izim dokom tangunano tampis man de voyage Google yeran tangunano soit man de miasa soit man de à l'église njori
Ari voyage nany amin'ny tany fanaovana arnaque io. Anao zany mandeha voyage ambaraza ty rangombiagna anao ni déplace ny ala to métropole to di mbomba araza rangombiagna anao déplace. Za sira certaine ne pari fu mahaligna hitanao ipari. Ne pari fu mahaligna hitanao. Ambaraza rangombiagna anao nande déplace. Anao ndraiky nandeha voyage matamtam filokoloko nandeha nandeha voyage. Izy récépissé nani tsy vitany mandeha voyage. Autorisé kai. Kenao misy papier mandraka nandeha voyage dako. Anao fa nagnano vacances amin'ny la Réunion teto. Anao fa nagnano vacances ta Mayotte ry. Hein? Olo tsy mahay dikany zefo boka vandivandesanao izy efa tsy olo samy mipetraka andafy eto. Ko olo samy mipetraka andafy eto io tsy ambanimbany anao amizay. Anao mivolagna ninaka tsy dika kanefa tany niboahany nationalité anao niboahany 10 ans anao niboahany récépissé naka tany préfecture tary dika zay mitovy zo. Anao ry mamondy tragno amin'ny nationalité anao. Za ty mamondy tragno amin'ny récépissé naka. Tanao za tsy mipetraka amin'ny foyer io? Hitanao za tsy mipetraka amin'ny foyer io. Aia za joty. Pourtant anareo magnentsentsa za fa ela za ho anareo tsisy papier. Alors que za nahazo tragno. Za nahazo tragno amin'ny agnarako amin'ny récépissé naka nazahoako logement. Maison mpanjakana koa. Nefa amin'ny récépissé kenihinao ike ko tsy mitovy ninao nationalité ao fonina ka. Tsy mitovy ninao séjour ao fonina ka. Récépissé naka avitako magnefa tragno. Lor kul misy nationalité rozana tany tanagna ty. Nationalité ndo avitandro magnefa tragno mitovy récépissé naka. Avitanga magnefa facture naka c'est la même chose. Avitana mapitrika bonne mana agnatin'ny tragnonao fotony mitady nino carte de séjour. Mitady carte d'identité. Iro mdika amezako récépissé avitako magnano bonne raha jiaby vitanao séjour amin'ny papier no avitako amin'ny papier naka tsisy nangalagna tsisy nangampiagna a autorisé travailler kon miaty fa za mihitsy tsy nahefa. Mazava aminao zegny za tsy nahefa. Navalario ma délesta ci vita la stetta. Allora gioco solo. Navalario dell'estase, oui navalario eto. Navamne la regno dell'estase. Merci non nangambarazefa afaranga ndronian inra vlangin le badwa babti. Ia na jirnan ta tapka tsela no ron izy magnalevo am tany maisky. Zera vlaindro heureusement non volagna zo. Le troisième épisode mandem no suraya. Le troisième épisode zupka deuxième épisode. Arrête beaucoup premier épisode. Heureusement non solo ni vula fa cotiser nanti. Ia nde is fu magnalevo am tany maisky tapka jirnan bien sûr que jirna ka tapka izu i prep mga mar face tapka. Ah. Fananganova ko stiam tany maisky za ka mitranga nde melogno jiro. Foto za zo mila mitranga mihotoka amin'ny couloir io vo mamelogno jiro za tsy naefa. Avez nakary kam ko za itranga nde brancher fil. Sintra am doko eto za mele za mamelogno za mande misek za mandry. Kera karaze ze fo malegna volny ela. Ko papier naka tsisy valeur dako nino papier toilette. Satria mitovy valeur ni naka sam tsisy raha ilavagna izy. Zava aminao zay bela gali. Raha volagninareo tsy jireko. Za tsy miasa lohan'ny raha volagninareo zay feky. Iany ty bavilefiky. Ia, i tsy magnajany ako. Ia, i volagna bus. I volagna bus atsika joty. Za ipaka kamdegna bokanareo carte bus naka. Za tsy nefitranga, tsy nefitranga feky. Izy tatran contrôleur. Adoko. No madoko bisa rek ndreky za tone za tatran contrôleur. Tandringesa fu zera vlanko mumba rateko vlagny jiaby tandringesa. No ma bisa rek ndreky za tone za tatran contrôleur adoko. Ko olo jiaby mipetraka aminay monga yara eto. Mahe indra nataoko igny.
mahay dikan'iziny olo monga yara eto mazava aminao izegny bis mandeha aminay ty tsy maro aroe fo tsonao tsy mahay araiky 11 araiky 14 afa bis mandeha amin'ny ville ery rango 1 jusqu'à tchako nata mandeha 20 magnano zegny hoe fa aminay eto aroe fo olo jiaby mipetraka aminay eto fôtony nitapahako levo i tatrany contrôlera izy tatrany contrôlera tellement anarô fa tia fiainana anaka nanjara anarô koa na eza iny tatrany contrôlera ou pas anao koa tia epiky zigny azaveko aminao koa anarô fa matra magnontania olo monga yara eto bisnay eto matetiky ampany mazava aminao satria lalagna manonga aminay ty fanongagna mitaregny nety bis manonga za nandeha tagnatin'ny bis iny karakôry tsy nde ngala tseky hitanarô tsara zanako nabokako hitanarô tsara zanako nabokako za nitriky agnatin'ny bis za koa fa nidriky to nandeha boka afara de nisy olo nagnirika zaha ndovanga tike za manondro vola amin'ny tike nivolagna io rabekiny bis olo jiaby mipetraka monga yaty mahay zegny ampaniny bisnay za boko nivolagna merde satria lera fa marikitry mbala iambigny bis araiky havoboka igny tingenanay andiananay andeha à l'école agny alors que fotoagna lera fa marikitry za boka teo ni préfère zay mianaka nandeha vite nangala bis 19 ambanimbany agny ou bien 13 iro igny amizay io boka vienanarô rouleko amin'ny réseaux sociaux to rouleko amizay aodiko ty aodiko ry rouleko roso edanarô tafiditra agnatin'ny piège naka alô fofa zagnaharinarô za io fa iala comérage koa tsy zegny narô nampidiriko agnatin'ny pocheko karaha nataoko napitrika narô tagnatin'ny poche tragno tsy tragnonaka io akô tsy tafiditra tagnatin'ny piège naka narô igny nataoko sary tragnonaka narô jiaby tsisy nahay akô ndraiky izy nagnaboaka tragnonany ianty bavilefiko amizay midredrigna eto magnotany anarô olo mipetraka monga yara fa bisnay ty matetiky ampany mbala miambigny araiky boka io nao vo misolo bus satria bisnay aroe fo iviavo magnirika za ndovanga tike mazava aminao izegny niaty misy managna carte bus contrôleur amizay contrôleur ki le la chauffeur ato nivolagna ampanigny bis izy tsy nagnefa tike izy alofo zay raha jiaby volaniko io agnanovako fiainagna anaka ela mbanarô io boka fiainagna anaka en réalité io anarô tsy mahay fiainagna anaka en réalité niranarô iny koa namako tagnatin'ny bis tonay efa nisy contrôleur ou pas anarô amizay nariako jery roso jerinarô jiaby foare amitsanga-paty io roso jerinarô jiaby roso tay izy igny tatrany contrôleur halaby mbo magnotany olo mipetraka monga yara tedanarô ity karakory mabisnarô firma bisnarô la réunion aminarô monga yara aroe 11 ndraiky 14 izy koa fa raiky igny ampanigny paka miambigny araiky boka amin'ny ville agny io nao vo mavita mitengigny io matetiky zay tatrany raha zegny eto izy amizay tia ia tatrany contrôleur izy zegny hoe hay anao zao miefitra mbo zao magnamboatra carte bis aminay eto kodako olo tsy niasako ndrako gratuit zay tanao kon inscrit en pôle emploi olo jiaby eto anao koa fa navy amin'ny tany miandafy eto na miasa anao na tsy miasa anao tsy maintsy miinscrire en pôle emploi miasa anao ma karakory ataony anao miinscrire en pôle emploi tsy miasa anao ma anao miinscrire en pôle emploi fôtony anao miasa dossier anao jiaby tsy maintsy mandalo en pôle emploi anao na anao zao fa miasa anao anao mbola offre dossier anao pôle emploi dikan'zegny attestation pôle emploi io gratuit magnamboatra carte bis gratuit magnamboatra carte bis io gratuit amijerinao mandiniky za zao tsisy carte bis zay boka raha nignintsitsy anarô zanako tsisy carte bis vagnaka midia vita hadrako na za mamandreo misy carte biski izy koa doko kontiagna olo la réunion eto olo misy carte bis maromaro par rapport ny tsisy carte bis mazava aminao izegny anao tia fiainagna anaka io anarô tsisy andraizinarô fiainagna anaka ke
amaranga kulevinaka ni kapokapoana ro ty kapokapoko ni volagnana ty fiaignanaka fa fiaignanaka ty sandrahezanareo izy olo me fiaignanaka ty jalonaka ty ato zaraiky me fiaignanaka fa tsy vavanao mikapokapoko ty fiaignanaka io mazava aminao zegny carte de bus zegny eto gratuit miasa zo anao ko tsy miasa anao mangala attestation Pôle emploi ry gratuit za tsy nefa nde justifier aminareo eto nde agnaboaka anareo ty carte bus naka voilà ty carte bus naka ty za tsy naefa mahampy anareo passeport zanako naboako tsy nataonareo nandeha voyage igny mahampy anareo igny za fa tsy nde agnaboaka raha anareo eky ni aty managna carte de bus ino raha anareo momba zany ino e ala regny eto solome fiaignanakaha za tompony edy me fiaignanaka ko nareo tegna tany dossier agnontania za tompony za ty tsy solome dossier naka tsisy za ty tsisy namagna boko za tsisy raha ilavako namagna za ndraiky tsy mavita tegna fa koa za préfère être tout seul plutôt que mal accompagné anao misy namagna boko fiaignanao jiaby dradradragnindreo maziaka za tsisy raha ilako namagna tsisy za tsisy raha tokotry ilako namagna ino moa ny raha ilako namagna nino za tsy raha mavita tegna fa za mavita mirikarika jalonaka vitako ke anareo tsy me fiaignanaka mivoleza mavandy ze bon amaragnako izy anapako leva ty fa tsy ataoko lava loatra fôtiny raha volagny belagaly igny mahavoavaly izy raha raiky anao nivolagna za tsisy récépissé tsisy papier igny raha droit azonao amin'ny nationalité nao droit azonao amin'ny 10 ans nao azoko amin'ny récépissé naka mazava aminao zegny est-ce que mazava aminao hatreto tsy ako sa mazava aminao sa tsy mazava aminao ino maty Chumbilung lahabe maneka fapo prouver comme no etra diaba nanano am séjour am nationalité no yu ananga comme récépissé naka kam que zegny tsanga ndi milung jury moi je ne veux pas aller des débuts pour aller cham sa chimita boka na ruatina ni boka asiti sana ndera chimita boka ndera mita boka fo boka et la capture tu mets nanti moi je connais que les captures va tu mets chuis tu vas la capture na ro ngwe chara capture na ro voilà arrecti itu ini itu belum sarek envelope Vachara captira na roho. Tito chikahit manganit srait bukan. Prouver comme no chara. Voilà. Ti. Ça pour comment on a un pique-nique chez Claude, si je ne sais pas, je ne connais pas trop. Il m'a enveloppe. Tu as comme Boka, les noms de quelqu'un que je ne peux pas montrer à tout le monde. Tu as quoi, il y a une marée quand on est en avancée. Zapka, Natanjimi. Zapka, best, ne me rindu. Tu vas capturer un homme, tu vas pas te l'emboise. Boca com fandinha na Cate. Mas eu não te vou lá. Mas é baba. Te vou lá. Voilà. Voilà.
Pending a job. Yes, it's a little book. J'ai acidique. Voilà. Ça c'est acidique. Ça va you? Ijoyo. Tan vonga masno you. Anoari zamiengam resepise. Zava chongpicharak sodiaki. Zava mjengarak you. You papier yingi you. Amnyangarak utanaro you. Loreya. Amnyangarak. Ijoyo. Faktiran tong ni fek bet ki. Tijo tong naka sodiaki. Mamon ma ijoyo. Amnyangarak. Faktiran nani you. Radroa jab has no amre amni nationalité no you. As comme resepise na kayu. Za joyu mamon tangu. Am resepise na ka na za wok tangu. Mapangengeng za mapfiera za myeka jab mbwakori. Am nengar nga na ka. Ijoyu. Ano jo nyengam nationalité no. Am nationalité no. Za joti you. Am nyangarak za loreya. Because the droit job has no fatin nationalité munchka matingi no you. As comme am resepise naka. Mazava zengi. Because zachin jera vlang na ruyu. Anom geste mis nationalité. Alors que droit no job has no nanu has comme nakati. Problème l'arsandek duka vula mena nakaf. Problème. Aboa factira. Ananzengwe. Zang mombarno katono chimo vo vangara mila mandai mangatangatka vola mnulu. Zang vangarachi mila mandai mangatka vola mnulu. Anof mandai mangatangatka mnulu jabne bien dirano ta komor to fuchita no. Bien dirano komore ke chihitan tingino. Zachara tono machine. Mazavamno netich man fachmandai mangatka edam nulu. Netich man nga waza u fachmande mangatka edam nulu. Sei. Netich man nga fachmande mangatka edam nulu neti. Wesa kza komore tu ni renouveler papier na kaha. Ano fo vande sando of zempet kala ndafetu. Zaitano minha recepção vlaina rose de crajab vita um papel vita com papel na cate vita que ela beca um papel na cate bom cara zeton curanque nimpudu heno hiro porque que na cama ngani vulam bulunga zayo hea alors que droit ajundo zaye miasa dako chimaz bus gratuit dommage Azul bagaste mandal tam recepcezinho com petica e vena. O lutinhaça gratuitement. Voilà, t'as aujourd'hui, ti Anaïs, madame Anaïs, ti we. Zé miasa ti jak chimahas buses. Chimas bus dommage gratuit. Hein? Alors que zé chimiasa ti zé mas gratuit. Gratuit. Que pourtant za jomba lá os problemas bus alors que za mis carte bus. Ah, porque tinha que uma buquezinha na oficina. Madame jo maize dem tanena izu maize ngis miasa. Aloni ziasa. Karakona ton balan passe pour l'emploi tarif. Balan passe pour l'emploi tarif. Ah tim dira vlang na royo. Este. E jo mai fen ngala reyo et madame. Hiro mngana sa sazao. Dinheiro vem na rua. Não me vou papier na catis dica no vem nós atis foto. Ato vanga tin lua no. Tan ni boan 10 ans no. Tan ni boan nationalité no. Ni boan récépissé na cam préfecture. Ma tu zoom bocam tanarek de caser droit la langam tufu droit da feito. Au contraire zandro mis droit par rapport na no. Za mis droit. Za ti manye fa impôt. Pourtant, ça récépissé,
Mi boyo dul mis récépissé autorise pas de travailler. Ah non, qu'on a récépissé mi sotam carte d'identité noram sotam zo autorisé travailler. Zem sotam zo. Zavana ro récépissé na ro indam sotam zo autorisé travailler. Zem sotam récépissé o. Chocheno. Esti. Za tsende mbarambara no vande kize. Kaul na ul nyasa fuzala ul chinyas. Zo chebo vanga tiken bus. Za ul mis carte de bus. Ya saklo in mora vlainazi. Ando karazna no. Bon karazé tonke. Là, il dossier c'est important. J'ai croyé que ici, j'espère que je ne suis pas dans le bon Fatima. Quand ça va dans le séjour, je suis piscine, ça ne s'autorise travailler ou t'autorise pas. Zamjera vlena rose ke karkaraze tone amaranga kwizi amudio kulevunaka manumbu kujoti rako mis voluan chimechmis fifarangan na res zamzeng na tres raham zamzeng farajab mis fifarangan ke fifarangan komiraj naka nefa vita tam le 26 ti vita teto komiraj naka satia nis fanmboahan ary nis ko fifarangan katit ka jazz bigod fazami sotra zanahari atreto maloa zambala tsendriky nisolony adiva ko la regno eto ko tsy zelindoko tsy ni adivako zay fampiady izy voalohany ary izy farany ary fa tsy ho iseky tenga fachuis karaze ko metropole o tsy sulmi adifa ko metropole a parke iro amni clandro zanwe titra tsangapati ko a parke clandro yu tsendriky ni sulmi adiva ko naezna zateto tsy ra n'importe quoi tskaratoni ndro mampifiera iro kabarinki komerage tsy komerage ni had naezna zateto fa rescara hafa ke rako misy voalohany misy fifarangana tsy za mavozo ireo fa za diska reraka eky za joti mila anariny za mintsy ny volontaire reraka diska jo avy 2025 fa na deze za tsy ela Facebook za tsy ela raha fatoko mitsindratsindrika hoe magnaboaka hevitrinaka sans hady que jona jove joti misra mandalo agny za pas besoin bloquer olo wanul jab tenga ndefa ramnakati libre fa za fu reglazin avien mal mituyubka zinko itanopka tzaka nfono no tafza ano tafamali ke wanul ngandefa mnaka libre mangandefa fa kanefa za reglazinan zanwe ignoreko atoko vi fa tsy tandrignesa dikaze zabka reglazinan za ti reglazinan mari vulnga solo malom dozu malom lavatelo amanganga ara maranga quiz mbala mpudena kwet zawa za zengi tanana ro mvavanaka tanana ro zawa mvavako za tire tupko char nisi hulu nangirkaza mandiana no nandriskiza riata zandeto charnis tanan vavako zau na jazz bigoni na solo na Aisha Subaya na beriziki na le sisa mbadiki tsendriky nisy olona nangirkaza tsasagna teny vava androv mila tsy radiny lela misy zavatra fampandona helo we ke za ivadika ndeha ivolagna eto fa ro nagnirkaza tanana ro mivavako za tsary nisy olona nagnirkaza tsisy au contraire iro jiaby magnanitra za fa za ko mbala tsendriky kajo za tsy volagna tandrignesako ke za jotit za jo tsy nanarignindro za mitsy nireraka za mitsy diska akor tsy medika diska za joti rotoni volagna zo tsara woko za joti za mitsy nainangalako agninaka za diska ke isoragna banaro jiaby ke
raha zalako misy voalohany misy farany zaha reraka vita tamle 26 ty ka mikotrokotro anty kotrokotro koa masigna aminakity ny tanagna la réunion ty izy ty proveny aminaka fa masigna koa masigna tanagna la réunion ty fa tsy zaty eky hita amin'ny malomalo ny commérage ari proveny tanagna la réunion ty fa masigna izy ty fizafy tsy nahefa za diska anareo zao na provoquer za hay za ko fa tsy hagnano za tsy nagnano fo na provoquer nareo zao nareo mangaleva tagaragna nakao imbo at baka zegny hoe zafy tsy nahefa mitatatata fo nareo tatatata fa za ndraiky tsy la Facebook za tsy la Facebook za mitsinjika za magnara fatoko mandeha mihina ko misy raha efitry nakateko boka fa ndi malmalo aminareo za reraka diska vita fin tapitry film aminareo ko iambianareo reraka edy tsisy handrany anareo fa misy bisa io bisa nareo depuis 2017 jusqu'à 2025 bientôt za depidirnareo bisa neraka mampizaina enanakay izy fa misotra am'Zagnahary agny fa au moins trampitombosyny 2 ans eky dikan'zegny fa hotaninaka mbala ambanimbany par rapport ninareo zafy tsy nahefa bisa nareo tana aminareo za tsara famalanareo atavinareo feky levignareo mitimbitimba vazafy tsy nahefa na misy vatra amrabe za tepaka ma za zao fa tsy nahefa vita commérage fa nakazo zegny efa nifantako am tanagna la réunion ty ko masigny mari volagno tanagna ty efa tsy hitanareo eky za zao himalo amin'olo iwayawaya ndraiky ireo izaha reraka